No puedo recordar con precisión el momento exacto en que todo cambió en el lago Marrow. Tal vez fue el día que encontré aquel anzuelo oxidado atrapado en la piel de un pez sin ojos. O tal vez fue antes, cuando noté que los juncos no se mecían con el viento, sino con algo más, algo que se movía bajo la superficie. Pero sí recuerdo el olor. El lago comenzó a oler distinto. No a podredumbre natural, sino a algo más humano, más antiguo. Vivo solo, desde hace 6 años, en una cabaña que heredé de mi tío Everett. Él fue pescador toda su vida, y en su vejez se convirtió en un ermitaño. Decía que el lago hablaba. Nadie lo tomó en serio. Ni siquiera yo. Hasta que empecé a escucharlo también. Todo comenzó una noche de agosto, cuando las luciérnagas desaparecieron. Siempre salían a danzar sobre la orilla, pero esa noche, el aire estaba inmóvil, espeso como sopa caliente. Salí a fumar al porche y vi que el lago reflejaba la luna como siempre, pero algo era distinto. Había ondas en el agua, suaves y rítmicas, como si algo respirara. Al principio pensé que era un ciervo bebiendo. Pero el sonido que vino después, una suerte de succión lenta, húmeda, me heló la sangre. Era como si el lago inhalara. Me quedé ahí, paralizado, con el cigarro temblando entre mis dedos. Luego, sin razón aparente, el sonido se detuvo. Esa fue la primera noche que soñé con los niños. En el sueño, corrían entre los árboles. Mojados, desnudos, pálidos como la ceniza. Tenían los ojos abiertos, pero sin pupilas. Se reían, pero sin voz. Yo los seguía hasta la orilla del lago, donde se sumergían sin hacer un solo ruido. Me desperté con las sábanas empapadas de sudor. Pasé el día siguiente intentando racionalizarlo. Demasiado whisky, me dije. Pero no podía ignorar que había huellas de pies descalzos en el muelle. Pequeñas. Demasiado pequeñas para ser mías. Durante la semana siguiente, las cosas empeoraron. Los peces dejaron de picar. El agua del lago empezó a volverse turbia. Las ranas, que croaban sin cesar por la noche, se silenciaron como si alguien hubiera apagado un interruptor. Una mañana encontré un gato muerto frente a la cabaña. Le faltaban los ojos. No había sangre, ni signos de lucha. Solo estaba ahí, como una ofrenda. Lo enterré cerca del bosque y no dije nada. ¿A quién, de todos modos? El pueblo más cercano está a más de 20 kilómetros. Esa noche volví a soñar con los niños. Esta vez me hablaban. No con palabras, sino con gestos, apuntando al lago, haciendo señas para que lo siguiera. Me resistí. Desperté con las uñas incrustadas en la palma de mi mano. Decidí que tenía que irme. Hacer una mochila, vender la cabaña, largarme al sur. Pero cuando intenté encender la camioneta, la batería estaba muerta. Y no era solo eso, los cables estaban cortados. Alguien los había masticado. No roído. Masticado. Como si una boca humana los hubiera triturado. Volví dentro y cerré todo. Ventanas, puertas, hasta el maldito buzón. Me atrincheré con el rifle de caza de Everett, el único consuelo que me quedaba. La noche llegó densa, sin luna. Las sombras eran más largas de lo normal, y el lago parecía más cerca. Esa fue la noche en que escuché los pasos. Venían del agua. Chapoteos suaves, como si alguien caminara descalzo en la orilla. Me asomé por la ventana y vi siluetas. Pequeñas. Avanzaban hacia la cabaña. 1, 2, 3, no pude contarlas todas. Algunas se arrastraban. Otras caminaban de lado, como cangrejos. Una me miró. Su cara era lisa, sin nariz, con una hendidura donde debería ir la boca. No recuerdo haber disparado. Solo recuerdo el retroceso del arma, y luego el silencio. Cuando me atreví a salir al amanecer, no había huellas, ni cuerpos. Solo el casquillo en el suelo y una línea de agua lodosa frente al porche. Pensé en Everett. En las cosas que decía antes de morir. Que los cuerpos no se quedan en el fondo para siempre. Que el lago recuerda. Que los niños que se ahogaron en el accidente del campamento de 1974 no se fueron. ¿Qué esperan? Siempre esperan.
Leí los viejos recortes de periódico. 12 niños, un monitor. La balsa se volcó. Ninguno sobrevivió. Los cuerpos aparecieron días después, mutilados, algunos sin piel. Los forenses culparon a la fauna del lago. Everett nunca creyó esa historia. Anoche los vi de nuevo. No en sueños. Despierto. Frente a la ventana. Sus caras deformes por el agua y el tiempo. Me observaban sin moverse. Sentí que me hablaban, pero era como si los pensamientos no fueran míos. Me decían que el lago los llama. Que yo también pertenezco a él. Que el agua lo cura todo. Hoy he entendido algo. No puedo escapar. Ya no. El lago no me dejará. Lo siento dentro de mí, como un segundo pulso, una voz que late en mis venas. Cuando miro al agua, veo reflejos que no son míos. Oigo risas de niños, pero no hay nadie cerca. Esta noche voy a entrar. No por miedo. Ya no. Sino porque siento que algo me espera ahí abajo. Algo que quiere completarse. Algo que fui, tal vez. O que seré. He dejado esta nota en una botella. Si llega a alguien, no busques el lago Marrow. No te acerques. No escuches cuando el agua susurre tu nombre. Porque lo hará. Tarde o temprano, todos escuchamos. Y cuando lo hagas, será demasiado tarde para darte la vuelta. Nunca quise volver al lago Dalrymple. No por una razón en particular, al menos no que pudiera articular claramente hasta hace poco, sino por esa clase de reticencia que se siente en el estómago, como si tu cuerpo supiera algo que tu mente se niega a aceptar. Aún así, la muerte de mi tío me obligó a volver. La cabaña de la familia, esa estructura hinchada por el tiempo, se había quedado sin dueños, y como único heredero, me tocaba hacer inventario, limpiar recuerdos, y firmar papeles. La última vez que estuve ahí fue hace 22 años. Era verano, yo tenía 12. Mis padres y yo íbamos todos los agostos, y los días eran interminables. Solíamos nadar en el lago, pescar al amanecer, asar malvaviscos en la noche. Pero ese verano, pasó algo. Algo que nunca volví a contar. Y ahora que he regresado, empiezo a recordar. No con palabras. Con olores. Con la textura viscosa de las algas en la orilla. Con el sonido de los botes crujiendo en los muelles vacíos. Y con los susurros que crecen justo cuando el viento baja. Llegué al lago un viernes por la tarde. El aire tenía esa quietud pesada, como si el lugar esperara algo. Todo seguía igual, el cartel de madera medio caído que decía Cabañas Dalrymple desde 1958, el muelle viejo cubierto de musgo, y esa agua verde que parecía tragarse la luz. La cabaña de mi tío estaba cerrada con una sola cadena oxidada. La abrí y entré. El polvo se alzaba como humo. La madera crujía con mis pasos. Y ahí estaban las fotos, yo y mi primo Eric, sonriendo con los labios morados del frío, parados frente al lago con los pies descalzos y el sol en la nuca. Eric. Dios. Mi estómago se apretó como un puño. Había olvidado a Eric. ¿O no? No lo había olvidado. Lo había enterrado. El relato oficial fue un accidente. Dicen que salió a nadar solo. Que se ahogó. Que no pudieron recuperar el cuerpo. Pero eso no fue lo que pasó. No fue un accidente. Esa noche, dormí en la cabaña, aunque no pegué un ojo. Me levanté a las 3:12 de la mañana, bañado en sudor. Sentía algo afuera. Una presencia. Como si alguien estuviera observando desde el lago. Fui hasta la ventana. Y lo vi. No sé cómo explicarlo. Era una figura, oscura y hundida hasta el cuello en el agua. No se movía. Solo estaba ahí. Observando. Parpadeé. Y ya no estaba. Me dije que estaba cansado. Que la mente juega trucos cuando uno está agotado. Pero el escalofrío en la nuca no desapareció. A la mañana siguiente, encontré el bote de remos exactamente donde lo habíamos dejado hace más de 2 décadas. A medio hundir, cubierto de musgo y podredumbre. Aún así, algo me empujó a usarlo.
Sentí que necesitaba salir al centro del lago. Como si una parte de mí recordara algo que mi mente aún no quería desenterrar. Remé despacio, las palas gimiendo con cada movimiento. El agua estaba quieta, demasiado quieta. Llegué al lugar exacto. Lo supe porque el viento se detuvo. Porque no se oía ni un solo pájaro. Y entonces, algo tocó la parte inferior del bote. Una mano. Lo juro por Dios. Salté del bote y remé de regreso como un poseso. Ni siquiera miré atrás. Esa noche, soñé con Eric. Estábamos en la orilla. Él me miraba. Estaba más joven, como cuando murió, pero sus ojos eran huecos, llenos de agua negra. Me hablaba sin mover los labios. ¿Por qué me dejaste?, me dijo. Y desperté gritando. No pude quedarme más. Decidí irme esa misma tarde. Empaqué rápido, cerré la cabaña y eché un último vistazo al lago. Entonces vi algo entre las piedras, una pulsera. Era la de Eric. Se la había regalado su madre, con su nombre grabado en el interior. Y estaba cubierta de limo fresco. Temblando, la recogí. Y algo dentro de mí, esa voz enterrada por años, gritó, vuelve. Acaba lo que empezaste. Esa noche no me fui. Me quedé. Y fui al lago. Te mentí antes. No fue un accidente. Eric no se ahogó. Yo lo empujé. No lo hice por maldad. Fue un juego que salió mal. Estábamos en el bote, peleando por la caña de pescar. Él se burló. Yo me enfadé. Lo empujé. No sabía que no sabía nadar. Y cuando grité por ayuda, nadie vino. Me paralicé. Lo vi hundirse, luchando, tragando agua. Y no hice nada. Después, mentí. Lloré. Dije que fue un accidente. Todos me creyeron. Pero el lago, no olvida. Regresé al bote esa noche. Me llevé la pulsera. En medio del lago, me quedé quieto. El agua estaba oscura como la tinta. Todo a mi alrededor era silencio. Lo siento, dije en voz alta. Y entonces, el bote se sacudió. Algo emergió frente a mí. Era Eric. No como lo recordaba. Su rostro estaba pálido, hinchado, con algas colgando de su boca y peces revoloteando dentro de su pecho abierto. Pero sus ojos eran los mismos. Le extendí la pulsera. Lo siento, repetí. Él no habló. Pero me miró. Luego, levantó una mano huesuda y me la puso en el pecho. Y entonces vi todo. Todos estos años, él había estado ahí abajo. Solo. Esperando. No muerto. No vivo. Preso en la oscuridad. Y yo era la llave. La culpa me había mantenido lejos. Pero ahora, al regresar, lo había liberado. Me desmayé en el bote. Desperté en la orilla, con la pulsera en mi muñeca. No sé cómo volví. No hay huellas. No hay bote. Pero desde esa noche, no puedo estar lejos del lago. Siento su llamado. En sueños. En pensamientos. Y sé que un día, regresaré. No por redención. No por justicia. Sino porque el lago me pertenece ahora. O yo le pertenezco a él. Y hay otros como Eric, atrapados allá abajo. Esperando. Nunca pensé que el agua pudiera tener memoria. Pero el lago Bastián, recuerda. A veces siento que fui criado por él. Mis padres tenían una cabaña aquí, bueno, aún la tienen, aunque ahora solo la visita el polvo, y pasábamos todos los veranos en su orilla. Me gustaba cómo olía el lodo, el sonido de los pájaros que solo cantaban al amanecer, y cómo la superficie del lago parecía un espejo que nunca temblaba, ni siquiera cuando el viento era fuerte. Ahora sé que ese silencio era una señal. Que algo allá abajo escuchaba. Y esperaba. He vuelto después de años. No porque quisiera. Estoy escapando. No de la ley ni de nadie en particular. Solo, del ruido. De la ciudad. De mí mismo. Soy psicólogo, o lo era.
Lo dejé hace 6 meses. Mi última paciente me dijo que había alguien en su reflejo. Que no era ella. Que el agua le mostraba otra versión de sí misma, algo más delgado, más triste, más hambriento. La noche que se suicidó, lo hizo en la bañera, con los ojos abiertos. Desde entonces no he vuelto a mirar agua quieta sin sentir un temblor interno. La cabaña huele igual. A madera húmeda y recuerdos mohosos. Todo está donde lo dejamos la última vez. Mi madre murió aquí, en este mismo sofá, de un derrame. Mi padre se fue 2 inviernos después, simplemente se perdió en el bosque. No lo encontraron. A veces me pregunto si él también escuchaba las voces. Hoy me senté en el muelle, como cuando era niño. El lago estaba inmóvil. Ni un insecto lo rozaba. A mi alrededor, el bosque parecía contener el aliento. Me vi reflejado. Pero no era yo. No del todo. El hombre en el agua me miraba con tristeza. Y algo más, resignación. Empecé a soñar con el lago. Con personas que se arrastraban fuera de él a medianoche, goteando, pálidas, silenciosas. No hacían daño. Solo caminaban hasta la puerta y se quedaban ahí. Observando. Como si esperaran a que las dejara entrar. Soñé con mi padre, de pie entre los árboles, con la ropa pegada al cuerpo, los ojos llenos de lodo, repitiendo en voz baja, no cruces, no cruces, no cruces. Me desperté gritando. Nadie me oyó. La cabaña está demasiado lejos del mundo. El 4.º día encontré una carta en el buzón. Pero nadie ha venido. La carta estaba húmeda, con tinta corrida. Decía. La superficie no se rompe. No mientras tú sigas respirando. No había firma. Esa noche vi a alguien nadando en el lago. A medianoche. Sin linterna. Sin sonido. Se movía lentamente, como si flotara sin esfuerzo. Cuando me acerqué al muelle, se detuvo. Y se hundió. No salpicó. El agua no se agitó. Solo desapareció. Comencé a sentir que el lago me hablaba. No con palabras, no directamente. Pero sí, como una intuición que se arrastra dentro de los huesos. Como un mensaje que lleva siglos esperándote. Me alejé del muelle por días. Cerré las ventanas. No salí. Pero los susurros continuaron. Y comencé a escribir. Cosas que no recordaba. Un poema, repetido 1000 veces en los márgenes de mi cuaderno. Yo soy la calma / tú, la grieta / yo, la voz bajo el reflejo / tú, el que aún respira. Ayer encontré huellas mojadas en el pasillo. Esta mañana el lago se ha vuelto completamente negro. Como tinta. He llamado a los guardabosques, pero la línea no funciona. No tengo señal. Bajé al muelle con un anzuelo, como cuando pescaba con mi padre. Tiré la línea. No cayó. No hubo tensión. Como si el agua no tuviera fondo. Y entonces sentí algo agarrar el sedal. Tiré con fuerza, esperando un pez. Pero lo que salió no era un pez. Era una muñeca de trapo. La misma que vi flotar cuando tenía 7 años, justo antes de que desapareciera Sofie. Sofie era la hija de unos vecinos. Tenía 6 años. Desapareció una tarde sin dejar rastro. Todos dijeron que se ahogó. Que fue un accidente. Pero yo la vi. La vi flotando, sin hundirse, sin moverse. Y la muñeca es la misma. Misma tela. Mismo lazo azul. Misma sonrisa cosida. La dejé en el muelle. Pero ahora, ya no está. Esta noche fue diferente. No soñé con mi padre. Soñé conmigo. Pero no era yo. Era el hombre del agua. Me vi arrastrándome fuera del lago, caminando descalzo sobre el muelle, goteando agua negra que se evaporaba al tocar la madera. Me senté frente a la cabaña. Y esperé. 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 Hasta que tú, yo, saliste. Y entonces la superficie, sí se rompió. Creo que no soy el mismo desde ese sueño. El espejo del baño ya no refleja con precisión. Mi sombra es más alta que yo. Y escucho susurros debajo de la cama cuando el agua del grifo gotea.
Hoy vi algo en el lago, al amanecer. No una figura. Una grieta. Una línea negra que serpenteaba por la superficie, como si algo intentara salir. O como si el lago comenzara a fracturarse. Estoy escribiendo esto porque sé que no saldré. Porque cuando anochezca, alguien vendrá. Tal vez yo mismo. Tal vez el otro yo, el que habita debajo, el que he estado alimentando con miedo toda mi vida. Entiendo ahora por qué el agua estaba quieta cuando era niño. Porque estaba esperando. Porque nunca fui un visitante. Fui una promesa. Una deuda. Una herencia. Y esta noche, se saldará. Mañana me encontrarán en la orilla. Quizá con los ojos abiertos. O quizás sin rostro. Quizá, no me encuentren. Y alguien más, tú, lector, curioso, turista de agosto, te sientes en este mismo muelle, mires tu reflejo, y notes algo. Algo pequeño. Sutil. Una sonrisa que no es tuya. Un parpadeo que llega un segundo después. Una grieta en la superficie. Pero no temas. El lago no muerde. Solo te abraza. Te entiende. Te espera. Como esperó por mí. Si te encantan los relatos de terror, asegúrate de suscribirte al canal y dejar tus comentarios. No olvides activar la campanita para recibir notificaciones de nuevos relatos espeluznantes. Nos vemos en el próximo escalofriante episodio.